Nisoenggipa sakantikon changsatai ia gitalgipa koborona rimchaksoa, na·simang sakantinan pringnam. West Khasi Hills-o HNLC-ni gitcham dal·gipako so·otani gimin jegale jinma re·joma. Re·anggipa August 13 tariko HNLC-ni gitcham dal·gipa Cheristerfield Thangkhiuko police-rangni so·ote galanina jegale Bristibar salo West Khasi Hills a·jani manderang Nongstoin-o jinma re·jomaniko dakangaha. West Khasi Hills a·jao songdongenggipa manderang a·dok sorkariko dilenggipa skotong minister Conrad Sangmani kosako jegale uni kamko ra·ona nanga ine jinma chrik a·boke jegalangtokaha. A·dokni sorkarini kamko jegalangani ja·mano jegalgipa manderang jinma tom·aniko ong·ate sianggipa Thangkhiuni nokdangna kakket bichalko on·china dabiangtokaha. Unbaksana HNLC-ni gitcham dal·gipako so·otanio jak donggipa police officer-rangko kam ra·galchina dabie Upper New Nongstoin-oni a·bachenge Nongstoin Bajar-ona jinma re·jomangaha. Antio salgnisan olakkichakram biaprangko kulina man·gen. West Garo Hills a·jani District Magistrate olakkichakram biaprangko antio salgnisan kulina on·aigen ine parakataha. Olakkichakram biaprangko antio salgni Sonibar aro Robibar salo pringni 9 bajioni attam 5 bajiona kulina on·anggen ine uiataha. Olakkianirangko dakengon pilak manderangan COVID-19-ni SOP-rang jekai saksa sakgipinoni chel·grike dongani, mask ganani aro gilja nok ning·aona napna skang jakrangko sabonchi jaksuna nanggen aro gilja a·parango skatang kuchirangko situna man·jawa ineba parakataha. Gilja nok ning·o bak gittamoni baksa ba sak 50 manderangsan nape olakkianiko dakna man·gen. Unbaksana bia ka·anirango sak 20 manderangsan bako ra·na man·aigen. Bia ka·anirango manderangko rimchaksoanirangko dakna gita District Magistrate-na biap somai aro salko uiate hukumko ra·na nanggen. Una agreba bilsi 18-na komigiparang, 65-na batgiparang aro a·no kegipa ma·giparang nokoni ong·katjaode nambatgen ine West Garo Hills a·jani District Magistrate uiataha. Congress-ni sasono a·dok tom·tomachim, da·ode tom·tomani gimaengaha. Meghalaya Legislative Assembly-ni warachakenggipa Leader of Opposition dolni dilgipa Dr. Mukul Sangma Bristibar salo Meghalaya-ni minister-rang aro MLA-rangna bobil dake chakatgipa dolrang tangka dabiani lekkarangko on·aha ine parakataha. Dr. Sangmani parakatani gitade Meghalaya a·doko obostarang namjabatroengaoba a·dok sorkari iani bidingo maming ja·ku de·anirangko dakna gisiko nangja ine NPP sorkariko jaksiota. Na·simang skotong minister-o singsandie niosa badita sak minister-rang aro MLA-rang tangka dabiani lekkarangko man·soaha, unosa a·doko ong·enggipa obostarangko ma·sigen ine Dr. Sangma kobor ra·timgiparangna aganaha. Indakgipa obostarang Meghalaya a·doko ong·engani gimin ua State Security Commission-ni tom·aniko ong·atchina sorkariko dilenggipa skotong minister-ko didiahachim ineba Congress dilgipa aganaha. Changpengatako man·gipa HNLC bobil dolni Meghalaya a·doko bading chiwalgiparangna aro politician-rangna income tax-ni bimingo tangka dabiani lekkarangko on·skaenga ine adita salrangna skang koborko man·ahachim. A·doko songdongenggipa manderang sakantian mikkangchi obostarang namjabatroroangjana gita kamko ka·na nangenga ineba Dr. Sangma aganaha. An·ching sakantian chadamberangni ong·gija ramaona dilsetako man·e bobil dolrango napanganiko changpengrikna man·a gita kamko ka·na nangenga ineba ua aganaha. A·songni niamna mande sakantian kengiparang ong·na nanga. A·songni manderang niamna kenjagenchim ong·ode a·gilsakara dontonggipa ong·jawa aro a·gilsako manderang name janggi tangna man·jawa ine opposition dolni dilgipa parakangaha. Meghalaya a·doko uni skotong minister ong·e sason ka·miting somaio Congress sorkari Meghalaya a·doko tom·tomaniko ra·bana man·achim, indiba da·ode tom·tomanirang gimaangengaha ine Dr. Sangma NPP-chi dilenggipa MDA sorkariko matnangataha. Aadhaar card-na biming segatani biaprangko parakata. East Garo Hills a·jao songdongenggipa manderang bang·a sorkarini scheme aro scholarship-rangko man·na gita Aadhaar card-ko man·kujachim. Aadhaar card enrollment center-ona re·ange enroll ka·e pachina mol·molataha. Da·an dipet East Garo Hills a·jani manderang 65 percent-san Aadhaar card-na biming segatkuenga ine East Garo Hills a·jani District Administration parakataha. Uni gimin ka·mao on·atenggipa Aadhaar card center-rangona re·ange Aadhaar card-na an·tangtangni bimingrangko segatena man·gen. DC Office, DRDA Hall, Samanda, C&RD Block Songsak, C&RD Block Rongjeng, C&RD Block Jiading, Multi Facility Center, Nangapha Bazar Community Center, Tobu Community Hall, Rongmil Community Hall, Mangsang Community Hall, ia center-rango enroll ka·na gita man·gen ine uiataha.